Сайре дика хийла шун, хьамсара телехьежархой, керда хоамаш да шун теркам. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийта лоархӀаме дола кердадараш. Ерригача Россе санна, ГӀалгӀай мехка юкъе даьнна наркотик болча унах вай кхувш боагӀаш лорабара наькъаш тохкар мехкадас кулгалдеш дӀайихьача кхетаче. Тахан 20 шу шу доал Ӏуйрдархой гӀалий. Бахархошта из цӀи кхы а хозадеш, керда парк хьаеннаб цу шахьаре. Хьажол деш болча бусалба наха из беза никъ мишта дӀахьоргда тха выпуске. Наркотикашта духьалера йолча республикански комиссе кхетаче дӀайихьар тахан Магасе. Вай кхувш боагӀараш шоай мукъа зехьа йоаергйоацаш тайп-тайпара программаш дегӀайоалаяр дар мехкадас кулгалдеш дӀадихьача цу вӀашагӀкхетаре кертера дийцар. Цу метте дакъа лоацаш хиннача республика кертерча нарколого белгал ма даккхара, таханарча дийнахьа 1000 сов саг ва наркологически учреждене учёте латташ. Царех 300 гарга диспансере дӀаязбаь ба. Мехкадас яхачох, къаьстта кагирхошта юкъе дукхагӀа даржаш дола удар наркомани. ХӀаьта уж цох кӀалхарбахар вай хӀаране декхар да. НизагӀа уж юхатоха оттарах хьабала пайда бац, аьлар региона кулгалхочо. Вахарца цар чам совбаргболча программашцеи пайдане йолча проекташцеи хувца еза вай, вай кагирхой укх дуненцара уйла яьнна тӀатехар цо. В республиканских печатных изданиях «Сердало», «Ингушетия» на регулярной основе публикуются статьи антинаркотической направленности. Так, с начала 2017 года в рубрике «Общество» и новостной ленте газеты «Ингушетия» опубликовано около 30 материалов, в газете «Сердало» более 20. Немаловажным следует считать мероприятия, осуществляемые с помощью региональных телерадиокомпаний «Ингушетия». Цель средств массовой информации при осуществлении проблемы наркомании — способствовать возникновению у аудитории отрицательного отношения к наркотикам. Вот сейчас состоялся у нас там молодёжный форум «Таргим» недавно, молодёжный форум «Машук». Кто-нибудь там создал ту молодёжную группу, которая там защитила бы грант какой-нибудь именно в борьбе с наркотическим проявлением? А? Ну, так проектов и не было, потому что вы же не готовите молодёжь к этому. Когда могли бы конкурс объявить, через себя пропустить этих людей, выставить их на «Машук», чтобы они выиграли грант какой-нибудь. Дальше это внедряли бы в какой-то фильм, там, ещё чего-то. Я думаю, что здесь и полпредство, все поддержали бы этот хороший проект. А все ушли почему-то в сторону от этого. Никому дела нет. Там есть там комитет по делам молодёжи, и они только смотрят то, что там молодёжь предлагает, а не то, что нам нужно. Те рабочие проекты, которые нам сегодня нужны, именно в борьбе с наркоманией, вот этого почему-то проекта нет. Вот это я делаю замечание тоже, запишите. И постарайтесь всё-таки больше и больше НКО, общественные организации, там, молодёжные, втянуть в это дело. ГӀалгӀай къаман де доацаш байнача наьха спискашка таханарча дийнахьа дӀаязбаь 200 гаргара саг ва. Уж тохкаш махула къахьегаш ба Ӏаьдала болхлой. Къамашта юкъе белгалдоаккхаш долча хоам боацаш байнача наьха денца дийза вӀашагӀкхетар дӀадихьар Наьсарерча гӀазота кашамашка. 50-на цу метте генетически паспорташ дӀадийкъар. Ӏаьдала а дина викалаш байнача наьха гаргара нах берригаш а вӀашагӀийзабар дукхача шерашка Ӏоткъаш долча балано. Цу метте хилар тха съёмочни тоаба. ХӀара шера 30-гӀча августе укх гӀазота кашамашка вӀашагӀкхет де доацаш байнарий гаргара нах. Шоай кхоачара нах дагалаьца, царна дуӀа дара духьа боагӀа нах, дай, вежарий, фусам-дай байна ба гулбеннараш. ХӀаьта Яннаькъан ца эш ший воӀах моллагӀа хоам лохаш я. Цунца васар цхьа кӀаьнк, пхи-пхи лохбе. Сесаг. Сесаг ягӀаш я, кӀаьнк кхийна. Цу хана дац. Да, цу хана денз кхы цхьа хӀама дац. 1992-гӀча шера Пригородни районе де доацаш байнараш дагалаца массехк итт саг венав гӀазота кашамашка. Ший-ший бала болаш ва царех хӀаравар. ХӀаьта шоай гаргара нах корабарга цхьатарра сатессад массане. Цхьаккха хоам боацаш къайлабаьнна уж нах лахарах бола болх соцабеш дац республика Ӏаьдало. Мехкдаь указанех цига беш болх ба комитет по без вести пропавшим, Миннац республики, цхьана совместно беш болх ба оаха, царна база данных создать даьд, специальный хӀара корца воагӀаш де доацаш веннача сага хьаде паспорташ да, ДНК кхыйола хьона параметраш тӀайолаш. Из эггара тӀехьара вар кораваллалца, из болх вай соцабе бац, Дала къахетамах де. Из болх дӀахо дӀабодаш ба. Ший нах мичаб ца ховш байнача наха сагото даьрий царга. Дала, дий хьона, царна иман долаш, сабар лолда. Саг тӀа хӀана яц тахан дӀавелла, венна волаш хилча-м, укхаза саг воал аьнна хьатӀавена хьай, дий хьона, база тӀа вена, сона гешт дар къахетам бий хьай, дӀагӀоргма варий хьо, тӀаккха мича ва ца ховш, база бий ца ховш, хӀама дий ца ховш вола саг. КӀезига хала да ер, обычно долчул халагӀа да ер хӀама, дий хьона. Цу весхан латташ Дала ший, дий хьона, цар даьшта Дала иман долаш, сабар лолда. Дала бусалба динехь нийса долда вай мехка, дий хьона, Дала ер тайпа хӀама Дала кхы, дий хьона, цӀаккха, дий хьона, хала ма хилда. Кхувш йоагӀача тӀехьен уйла е а, цхьа соцам бе а доккха гӀулакх да ер, аьлар гулбеннаша. Ингуши, как никто другой, знают цену скорби, цену печали по пропавшим родным и близким. Я уверен, что многие другие национальности и народы, которые проживают в Ингушетии, сопереживают нам в этом, и это нормально, это правильно, мы живём в одном доме. Я благодарен общественникам и всем лицам, которые участвуют в этом процессе, участвуют в поиске пропавших без вести. 25 шу, 26 шу яха дукха хӀама я саг вайна дӀавалар. ЦӀагӀарча наха хала хӀама да чӀоагӀа. Дала иман, сабар лолда царна. Из байна нах вайна дагабохар, тӀехьа кхыйолча хана е мо зуламаш хургдоацаш а, хӀамаш хургдоацаш а, тахан вай паччахь волаш, тӀалатташ, вай Ӏаьдал долаш хьадоагӀаш ма дий вай, Дала аьнна дале, из мо хӀамаш кхы хургдоацаш а, иштта къахьегаргда вай ер бисачар а, цар гаргарчарна а, царна а Дала иман, сабар лолда. Цхьаццаболча наьха дай а, къонгаш, вежарий ба кхоазода кашамашка наха гуш долча сурташта латтараш. Уж мара царех кхы хӀама йиса яц царга. Цул совгӀа дӀабехка боаккха моттиг яц. 89-гӀча шера воша вайнав Оздой Сахрат. Из коравоагӀарг хилара дог диллад цо, хӀаьта цун вахарах моллагӀа хоам гучабоалар сатувс. Хала ма дарра хала дале, фу дергда, тха бахьан дӀаваккха. Ай, кора ца боагӀаш уж. Мичара лохбе царна, фу дергда хац. МоллагӀа хиннар гучавоалаш, веннар венна ваьхаш дӀавелле, сагӀа дале Ӏомахой. ТӀаккха ер мо халагӀа ма дий, бус дийнахьа кора ца воагӀаш, сагот деш цар. ДӀадахача 25 шера дукхача инстанцешка каьхат яздаьд 92-гӀча шера де доацаш байнараш лахарах йолча комитета доакъашхоша. Тохкама болх дӀахьош кораяьй 20 сага тӀехкаш. Царех ийс малав ховш да. Иштта байнарий шоай а, тайпан а цӀераш, цар гаргарча наьха ДНК юкъе йола база оттаяьй комитета викалаша. Шоай гаргарий кхоачарий нах цӀенах кхетар сатувсача наха геттара лоархӀаме да ер де. Цхьайолча хана хеталу байнача наьха список царна дагахь ховш санна. Нах безаш ба, гаргара нах, тхоца связь поддерживать ду, чӀоагӀа сатувсаш ба. Да, хӀанз хьабайна хьона вай бӀарг ма гой ер, это, хьабаьхкар, баргир, е боккхагӀчар чӀоагӀа сатувс, зӀамагӀчар чӀоагӀа сатувсар, чӀоагӀа хьона тӀехкаш мукъа корайича хьона, дийна болаш санна, корайича санна. Тахан хьона, са ший айса ламаз мел деча хана, Даьлага кхайк со, валлахӀи, Везан Даьла, дийна бале дийна, беце хьона, тӀехкаш мукъа хьона, дӀабехка а бехка, хьадаьхка а даьхка, цхьа маьл кхайкабар болаш. Из мо кора боагӀа баларе, из мо йилла жи хӀанз. Таханарча дийнахьа 200 хиллал саг ба де доацаш байнача наьха официальни списка тӀа. Цхьаккха хоам бац цар вахарах, хӀаьта а соцабеш бац тохкама болх. Байнача 40 сага гаргарча наха генетически паспорташ дӀадалар. Дагалаьца мероприяти чакхйоалаш шевар дагалаьца мовлат дийша дуӀа дар дина викалаша. МутӀанаькъан Жимсаре, ТӀумнаькъан Светлана, Коазой Адам, «Керда хоамаш». Тахан шахьар 22 шу далар керте лаьца доккха цӀай дӀадихьар Илдарха-ГӀалий тӀа. Тайп-тайпара гойтамаш, концертни программаш, цул совгӀа официально хьайийллар цу метте керда хьаяь парк. Цу совгӀатаца, цу цӀайца шахьара бахархой даькъалбийцар республика правительства председатело Гаьгенаькъан Руслана. Из деррига а зувш хиннача Гелисханаькъан Юсупа дувц дӀахо. Дорогая святая земля, Ингушетия моя. Къаьстта белгала хоза да къонача армейцаша оалаш дола патриотически илли. ЗӀамига а, воккха а ва укхаза гулвенна. Цул совгӀа керда парк хьайийллача метте дакъа лаца баьхка ба бесса хьаьший. Ший къамаьл дӀадоладеш шахьар 22 шу дизарца даькъалбийцар Илдарха-ГӀалий тӀара бахархой республика правительства председатель. Дорогие жители города Карабулак, от имени главы Республики Ингушетия и от себя лично поздравляю вас с Днём города. Очень приятно и отрадно, что в День города и в год юбилея республики открывается этот замечательный парк, парк 25-летия Республики Ингушетия. И от всей души я вам желаю успехов, мира, процветания, благополучия вам. Эггара лоархӀамегӀа дола дакъа гаьна ца тетта хьажар. Правительства председателя шахьара кертера латтачунца цӀий лента хьахоадир къонача яхархочо. Парк 25-летия Республики Ингушетия объявляется открытым. Республика 25 шу дузаш дӀайолаяь хиннай парк. Дезалца, доттагӀашца салаӀа а, хоза ха яккха а аьттув ба наьха. 40 шу сов ха я Йовлой Аминат Илдарха-ГӀалий тӀа яха. ТӀехьарча шерашка геттара чӀоагӀа эргаяьннай шахьар. Из бакъду укх парко. Дала даькъала болба укх городе бахараш, укх республике бахараш. Зе-зулам доацаш, могаш-маьрша болаш, е мо моттигаш дукха хоза хьаелаш, хоза вахар долаш, беркате вахар хилда тхона, Везан Даьла. Геттара дика хийтар укхаза плавательный бассейн яларе а, этого тоже мы пожелали бы. ХӀанз бассейн беце а, берий сакъердама терко яьй проект оттаяьча говзанчаша. Шахьара зӀамигача бахархошта лаьрхӀа моттигашца Ӏалашо яьй. Ер новый хьайийлла парк чӀоагӀа хоза хайра сона, батуташ хоза хайра сона, бесплатно хӀамаш чуелаш. Се школе мукъа ма волча хана укхаза хьаухаргва со берашца Ӏалаш. Шахьара ди дездеш тайп-тайпарча темах дола берий суртий гойтам ба дӀахьош. Илдарха-ГӀалий тӀарча исбахьален школа воспитанникаш ба уж белхаш даьраш. Укхаза 15 сов болх ба оаха хьаоттабаьр. Тайп-тайпара белхаш да, тайп-тайпара чулоацам болаш. Тахан тха город 22 шу долаш дола ди да Илдарха-ГӀала. ТӀаккха оаха дагчара тхоай городе бахаш бола нах даькъала бувц, республика даькъала ювц. Могаш хилба берригаш а. Парк хьайийлларца йиза каратэ, дзюдо, иштта кхыдолча спорта куцах яхьаш дӀаяхьа лаьрхӀар моттигерча спортивни школа воспитанникаш. Котало яьккхараш белгалбаьккхар республика правительства председатель. Молодец. Первое место занял, да? Вот, хьо, хьо, сабар. Фотография, да, хьо, хьо, хьо. ХӀанз а чакхдаьнна дац паркера белхаш. ДӀахо зоопарк хьалъе лаьрхӀа укхаза. Деррига 20 миллион ахча дӀагӀоргда инвесторий рузкъах хьалъеш йолча объектах. Илдарха-ГӀалий 25 шу дизарах хетадаь концерт дӀахьоча, шахьара сийлен парке хьадехьабаьлар хьаьший. Бахархой, къаман халхархой дакъа лоацаш хиларах кхы а хозагӀа хет ер мероприяти. ТӀаргам цӀи йолча берий хореографически ансамбль гойтача халхаро дукхагӀа тӀаозар хьежархой терко. ГӀалгӀай эстрада артисташ а бар мероприяте дакъа лоацаш. Хьаьшашта а, салоӀарашта а лаьрхӀа кийчдаьд истолаш. БӀархой Ӏабдул-Хьамида шозза цӀай да тахан. Нийсса 22 шу хьалха хьавенав из Илдарха-ГӀалий тӀа. Ший хьамсарча шахьара стихаш хетаяьй цо. Дукха дӀаихай замаш, дукха Ӏоихад хий, Илдарха са гӀала, аз ду хьа сий. Толаш латт хьо денна, ежа дега гӀоз, бӀаьсти зиза санна, хозлуш латт хьа бос. Хьалъеш керда гӀишлош, керда фусам-дай, Далла хоастам беш, даздеш ба хьа цӀай. Бийса сийрда йоахаш, леп хьа седкъий мо, Илдарха са гӀала, хьога ма доагӀалва. 1995-гӀча шера 30-гӀча августе шахьара статус еннай Илдарха-ГӀалийна. ХӀара шера керда объекташ хьалъеш латт укхаза. Иштта лакхлуш боагӀа бахархой таьрахь а. Таханарча дийнахьа 40 эзар саг вах Илдарха-ГӀалий тӀа. Юртахошка ала безам бар са, Дала аьттув боаккхалба шун, Дала ираз долаш беркате тӀехье хилда шун, моллагӀа бӀарга ма голда шун, вай город процветать деш яхалва. ХӀанз масех промышленни объект я Илдарха-ГӀалий тӀа хьалъеш. Шу чакхдоалаш хьалъе лаьрхӀа логистически центр, йикъа смесаш хьаеш йола завод, иштта кхыяраш а, аьлар администраце кертерча латтачо. Доккхача толамашца дӀадолалургда тӀехьа тӀадоагӀа шу. ХӀаьта таханара цӀайца тӀехьа чакхдаллалца, сарралца салоӀаш сакъердадда наха шоай хьамсарча шахьаре. Гилисханаькъан Юсуп, Дарднаькъан Адам, «Керда хоамаш». Сий долча Макке-Мадинате, дерригача дунен тӀара бусалба нахаца цхьана укх деношка дезагӀа долча зерташка ухаш ба ГӀалгӀай мехкара хьажол деш бола нах. Царна юкъе тха телерадиокомпанера болхлой ба. Масса йола арканаш лораеш, хьажол дара никъ дӀабахьарал совгӀа, цу езача метте шоаш дӀакхаьчача хана денз из хозале ма ярра хьагойташ, сюжеташ хьаухийт цар тхога. ХӀанз шун хьажа аьттув ба мехкахой хьажа цӀагӀара укх наькъа тхога хьакхаьчача материалга. Сий долча Макке ваьв Мухьаммад-пайхамар, Даьлера салот-салам хилда цунна. Цига доссадаьд цунга Къуръан. Мехках ваьнна Мадинате 13 шу даьккхачул тӀехьагӀа Макка юхавенав пайхамар, Даьлера салот-салам хилда цунна. Макка фу моттиг я аьнна, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча шийна чу гучаваьнна моттиг я ер. Ер ИбрахӀим-пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ИсмаӀил-пайхамара лард яьлла, из вай бӀаргагуш долаш йола КаӀбат шийна чу долаш йола моттиг я ер. Малх боалехь, малх бузехь, укх лаьтта тӀа мел болаш бола бусалба нах ламаза шийна тӀавийрза хьа ца дича, ламаз хургдоацаш, из Дала еза яь моттиг я ер. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Маккара ара а ваьккха, укхазара дӀаводаш, Мадинате дӀаводача хана, цхьа никъ къастача мешке тӀанийсвелча, цигача цо аьннар фуд: эггара халагӀа шийна тӀакхаьчар ши хӀама дар ший, Хьамзат вийначул халагӀа дий, се Ӏоваьча Маккара араваьккха со Мадинате дӀавахийтачул халагӀа ди дукхача дац цо, аьнна, Даьла Элча велха а велхаш, чура араваьнна Мадинате дӀаваха йолаш йола Макка я ер. Дийнахьа пхезза шоай йола хӀамаш Макка йолчухь ерзаю дерригача дунен тӀарча бусалба наха. Цул совгӀа вахаре цкъа мукъа аьттув баьнначо хьажол ду. Бусалба сага тӀадехкача фарзах цаӀ кхоачашде веначарех ва Албохчанаькъан Адам. Низ ма кхоачча къахьийгад зӀамсаго эшаш дола ахча вӀашагӀтеха хьажол дар духьа. Ши шу дар аз со укх чу ва гӀерташ. 2011 году тха да-нана дар укх чу доагӀаш ХьажцӀа дахкан. Цхьана вӀашагӀдаьдар оаха дахкан. Са царца цхьана вар нийсделанзар цу наькъа, бакъдар аьлча. Уж хьалха бахка нийсделар цар. ТӀаккха со укх шера Даьла къахетамца цхьана хьалхара рейс воагӀаргва аьнна нигат даь вар со, иштта ва аьнна. Аз лаьрхӀача тайпара нигат кхоачаш хилар са, хьалхара рейс цхьана нийсвелар со вар укх чу. Укх чу хьавеш мара, укх чу доаллаш дола хӀама, хьа уйла, нигат тоадалар хургдац. Е моттиг бӀаргайча, е моттиг йийзача мара. Се вена чӀоагӀа раьза ва со, укх чу, бакъдар аьлча, укх чу моттиг чӀоагӀа хоза я, тхо Ӏеш дола гостиница чӀоагӀа хоза гостиница я ер. ГӀалгӀай мехкара 450 хьажо ва Аль-Риф Аль-Бакши оалача гостинице кхаьннегара пхеннега кхаччалца моттигаш йолча номерашта дӀанийсвенна. Укхаза Ӏалашо яь даарагӀа, медпункт, иштта кхыдолчоа. Паломники довольны, и как и мужская, так и женская половина. Врачи сменяют друг друга, сменяют друг друга, несут дежурство и очень ответственно относятся к своей работе. Все, кто к ним не обращался по тем или иным причинам, очень довольны. Ӏуйра ламаз дарс дӀадолалу хьажочун ди. Аль-Хьарам оалача маьждиге болх цхьабараш. Цига ламазаш де, сийдола Къуръан дешаш бӀарчча ди доаккх. КхоалагӀча Ахьмадена, как раз тхо центральный Аль-Хьарам маьждиг дӀакхаьча долашке, моттигаш хьалаца ма езий наперёд. Ӏуйра ламаз даь, Дала мукъ лаьтта, чу дерзаргда. Тахан Ӏумрат де дугда аьнна, тха руководителас. Цкъа беа даьд тхо Ӏумрат, кхы дайтта аьнна тхога. Хоза моттиг я, еза моттиг я. Укхаза ва хьона безам болаш, уйла йолаш ма волчун Дала ший аьттув боаккхалба. Вай Дала ший пайхамар кхайка даьхкарех долда, Даьла кхайка даьхкарех долда вай. Дала ший къоабал бусалба ма волчун хьажол. Шоай номерашка Ӏеш бола хьажой пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа пхиъ-ворхӀ саг вӀашагӀкхете Ӏумрат де болх. ХӀанз Дала ший аьнна, Дала тхоашта низ лой, Ӏумрат хьадаха арадаьннад тхо. Сай новкъосташца, сай группера гӀо, сай новкъосташца. Тхоай байнача наха тӀера, дий хьона, Ӏумраташ де аьнна ният долаш, Дала ший аьнна дале, хьараме, дий хьона, Масжидул Ӏайшате даха, цига Ӏумрат дӀа а дихка, юха хьараме Ӏочудехка, тхоай Ӏумрат хьа а даь, Дала ший аьнна, цу цӀена лостадоах тхо, Дала мукъ лахь. Шоашта Ӏумрат даьчул тӀехьагӀа цхьацца бахьанаш нийсдарах из кхоачашде низ кхаьча боацаш гаргарча наьха когаметта чакхдоаккх из. Ламаз ийца лаьрхӀа духар тӀа а дийхе, Макка оалача шахьара юххе долча Ӏайшах цӀерагӀча маьждиге болх. Цига ламази нийти дай, Аль-Хьарам аьнна цӀи йоаккхача маьждиге болх. Со уже Ӏумрат кхозза даьд аз, тахан диъазза ван водаш ва со. Сай гаргарча сага тӀера водаш ва со Ӏумрат де. Укхаза хӀанз хьадаьхка вола маьл баккха гӀерташ лелаш да тхо тхоашта. Дукха мича йисар. ХӀанз укх йисача хана тхоашта мо мога Ӏумраташ дергда оаха, ламазаш дергда оаха. Кхыйола культури, дини леладеш болча наха ислам машараи цхьоагӀонеи тӀахьехаш денна дола дӀахьокхар, цхьаккха тайпа низ бар, зулам цох хьокхаденна доацилга дӀахайтар да массасанна юха укхаза гуллу иман дилла нах. Укхаза ХьажцӀа хьавенаш вола саг ший дог даим цун Даьлега кховдадеш, ший уйла Даьлега кховдадеш, ший мел долаш дола хӀама, цу дикача хӀаман тӀа дика хӀама хьаде гӀерташ, шийгахьа пайда хьабалийта гӀерташ, бусалба наха, укхаза хьабаьхка болаш бола наха накъавала гӀерташ, сагӀа дала гӀерташ, мовлат дешийтар дале а, сагӀа даккхар дале а, шийгахьа цхьа пайда хьабоалаш, Даьла раьза хургва мел долаш дола хӀама хьаде деза укхаза. Е мишта аьнна аьлча, укхаза хьавенаш вай цхьа е лоацилга ха я, укхаза хьавена вай йоаккхаш я ха, цу лоацилга хана чухьа ший вӀаштӀехьа ма доалла, дий хьона, Ӏибадат хьадара да, мецвенна вола саг, хьогвенна вола саг хин тӀакхаччалца чӀоагӀа молла цо из хи, из санна хьогвенна вола саг цу хин тӀакхачара санна, цу тайпара хила веза укх ХьажцӀа хьавенаш вола саг, дика хӀама хьадара, из хий малара санна, дика хӀама хьаде гӀерташ сутара хила веза укхаза хьавенаш вола саг. Хьажол дарах дола керттера дар кхоачашде ха хьатӀакхачалехьа, маьждиге Къуръан дешаш, Ӏумрат деш дӀахьу нах шоай денош, хӀара сарахьа гостинице мовлат деш ГӀалгӀай мехкарча наха. Массехк ди мара дац хьажол де дисар Ӏарафат оалача лоам тӀа латтари, Муздалифе бийса яккхари. Дебарнаькъан Хади, Албохчанаькъан Руслан, Хазботнаькъан Ӏийса, «Керда хоамаш». Новкъара бокъонаш водителашта керда йоахаш аргӀанара рейд дӀайихьар тахан ГИБДД инспектораша. Укх наькъа цар теркамга яьккхар Экажкъонгий-Юрта биъ никъ бекъалуш йола моттиг яр. Профилактически мероприяти дӀахьоча шоашкара цхьа пайда баларга сатоссаш цу метте дакъа баьхка бар кагирхой гӀулакха йолча комитета болхлой. Цига хилар тха корреспондент Хамхой Тамерлан. ТӀехьарча хана вай региона наькъашта хулаш йолча аварий таьрахь хӀанз а лакха латт яхача дешашца дӀайолае йиш я цу хьакъехьа йола моллагӀа хоамий сюжет. Царех пайда хулаш санна хетий шоана аьнна хаттар далар гӀалгӀай водителашта кагирхой гӀулакхах йолча комитета викало Лашнаькъан Заурбик. Профилактически мероприятех малагӀа пайда хул а, толхадараш деча нахаца къовсам мишта лоаттабе беза, аьлар цо. Цу хаттарашта дала жоп долаш бар водителаш. Е болх хьалхарбеш бац. Болхах фу хет, пайда ба хетар нона? Ай, пайда ба, пропаганда, нах дӀакхетар, баригаш. Авари гӀулакха укхаза нах латтийла хатарах фу хет хьона? Кагийча наха фу ала беза бара? Бах, бах, лачу, дӀакхетабеш кагий нах, авареш кӀезига хилийта гӀерташ лелаш нах бувц шо арадаьнна. Вот, болх ба оаш беш. Профилактически акцеш, гӀод тохар, санкцеш, административни тӀехьехар — массаза а цу тайпара ба организаторий болх. ДӀадахача шерца дистача кӀезига дикагӀа да укх шера наькъашка латта хьал. ХӀаьта а толхадараш дераш дукха бар. 21-гӀча сентябрь кхаччалца хургйолаш я, бетта хургйолаш я из акци, всероссийски акци я из. ТӀаккха цу акцех чулоацам болаш, акци я ер, эрсий меттала аьлча, «Жизнь дороже скорости, не повторяйте чужих ошибок» яхаш я ер. Авари яь машен юкъе ийза укх тайпара акци хьалхара дӀахьош бац ГИБДД болхлой. ТӀехьара ер санна мероприяти дӀаяхьачул тӀехьагӀа кӀезига сатийнагӀа бар водителаш. Тахан кӀайча грантай ког метта кхыйола машен латт. Цох пайда хьабоалаш хилча, хӀара дийнахьа ер мо йола акцеш дӀакхахьа кийча ба организатораш. ГАИ-ца совместно вӀашка мероприяти я ер, кагирхой гӀулакха комитет болхлош, пайда боал, пайда хургболаш ба, Дала аьнна дале. Ер санна хӀама вай каст-каста дича, кхетаргва, кхетаргва, Дала аьнна дале. ДукхагӀа толхадараш дераш кагий нах ба е боккхагӀбараш ба кхетаде хала дац. Къоначар полхам бац, къоной фийла хилац оалачул хатар нийсдалалехь юхатохар дикагӀа да аьнна хет акце доакъашхошта. Геттара дика акци я ер, хӀана аьлча, вай кагий нах сов сех лелаш, авареш еш, дукха нах лозаболба. ХӀанз бераш школе арадолаш царна, водителаш внимательный хургболаш, кӀезига теркам бе, чӀоагӀа дика хӀама да оаш даьр. Никъ къастача метте плакаташ дохкараш региона наькъашкара хьал хувцалургдац аьнна хет тарлу укх акце лерхӀам беш воацачоа. Бакъда толхадараш деча нахаца тайп-тайпара лоаттабе беза къовсам. Хамхой Тамерлан, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Дешара шу дӀадолалуш, шоай дезал ишколе бахийта таро йоацача даьшта-ноаношта гӀо деш, хӀара шера хулаш йола еррига российски акци я ГӀалгӀай мехка дӀахьош. Цох новкъостал хинна бахархой дукха ба. Укх наькъа из тайпа моттиг дӀайихьар МагӀалбике. Канцтоварех дизза портфелаши, цу тӀа формаши цӀагӀчи дӀадийкъар гӀо эшаш белгалбаьннача наха. Акци дӀахьоча метте хилар Кушнаькъан Саид. Цунга да дош. Ший школьни совгӀата хьожаш портфель боссабеш воалл Мухьмад. Дневник, тетрадаш, пенал вӀаштӀехьаяьннай. ДӀадолалуш долча дешара шера кийча ва кӀаьнк. Мухьмада лоархӀаме да из совгӀат. Школе тӀехьа дика дийша, бокъо лорарах йолча органашка болх бе лерхӀаш ва 8 шу даьнна кӀаьнк. Со школе дӀавахийта яха ва со, со вахта хьай, выпуск. ХьатӀадоагӀаш хӀама доацаш пхи бер кхеде, цул совгӀа школе гӀоргболаш уж кийчбе атта дац. Цу тайпа халача хьале нийсъеннай Ражапова Анисат. Из мо дола истореш дукха довза акце доакъашхошта. Уж мо болча дезала лаьрхӀа портфелаш кийчдарал совгӀа, деша кхы а дувхар эцаргдолаш материальни гӀо а ду моттигерча Ӏаьдало. Сона дукха чӀоагӀа накъостал да наха, администрацечар массара, Даьла духьа, цар цу дийнахьа дала ма дацар, бакъда деш, дукха чӀоагӀа накъостал да, сагӀа дойла хоза везан Даьла. Е цар база тӀа са хӀума эца, хӀума да са аьттув ма бацар, хьакхар, укх ма ба да, укх шарпа из кхар, массара цо дика накъостал ма дина. Ахчанца, вуьшта накъостал, юучунца, Даьла духьа, бакъдерг бакъда. Я, да чӀоагӀа накъостал да, бакъдар яхача. Кхы бер кийчде атта мичад. Кхозза база тӀа хьа, со тахан бакъдар яхача. Тахан хьа цо телефон тӀа хьаена йису. Дала сагӀа долда шун. ЧӀоагӀа укхаза бакъдар яхача. СовгӀата дӀадекъача хана массаза санна ловцаш доагӀа дешархошта. Школе баха кийча ба уж. ХӀанз керттера да дика дешар. Детям я желаю удачи в учёбе, всех благ, успехов. Дала ший аьттув боаккхалба шоана. 31 дезал латт моттигерча администраце спискашта. Царех цхьаццабарашта гӀо даь даьннад. Не все пришли, остались ещё около 15 семей. Вот эти 15 семей мы будем непосредственно выезжать поадресно и вручать и рюкзаки, и материальную помощь. Хьабийха мел хиннараш бац тахан администраце. Цхьаццабараш цӀагӀа ца хиларах бисаб. ХӀаьта кхычарца телефон дӀа-хьа а теха, бахача метте дӀа а баха, дӀадийкъар портфелаш. Дала ший аьттув боаккхалба. Баркалла. Эхь, дел долда шун. Амин. Беркате долда шун. СагӀа долда шун, маьрша долда шун. СагӀа долда шун. Дешара шу дӀадоладаьха дӀахьоргйолаш я вай республике из акци. Вай дешархой дог делаш деш агӀаргдолаш, цу дезача гӀулакха юкъе дакъа лаца аьттув ба лоӀам мел болчун. Кушнаькъан Саид, Кусинаькъан Сурхо, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, цу тӀехьа аз шуца Ӏадика йоацаш, шоана баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла шун.